Ọmọ o. Epa, lẹ te gualọ ẹvbo owa mwa na. I mẹ dẹ owa free. Na rent. Ọrọ, ọrọ. Ọrọ, kọ free. Ọrọ. Lọ wẹ ti a ma mẹ ra. Yẹo, yẹo, yẹo. Epa, ọ khẹke nu, ọ khẹke nu ka ko odaro na. Odẹ, odẹ, odẹ. Khian wẹ ghẹ, khian wẹ ghẹ, wẹ ko odaro, khian, khian. Pẹlẹ ma na dẹ nia, ọ khẹke ọ wọ yan, ọ khẹke nu ka ko odaro. A fian mẹ rre wa wẹ, khian wẹ ghẹ, mẹ ru ẹre ke. Ọma. Ọ wa digba. Ọ wa gu emwi mwẹ. Ẹhẹn. Wa must like it. Wa ma ite, emwi igho nẹ ban, ne ya fẹ, wa clear, clear, ya fẹ, fẹ. Wa pack ẹ. Emwi ke na gbe iwẹn. Epa, ighẹ 2 months, ọ gu emwi uki eva. La wo wo. 2 months. I te miẹn sẹ, sokpan vbe wẹ ye ya miẹn ọẹn. Mẹ rre evba yeye. Ya miẹn ọẹn, ya miẹn ọẹn, ya miẹn ọẹn, ya miẹn ọẹn. Uwa. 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 Ike kpolo evba na, ọmwa kan evba na wẹ yan dee. Tenant nọ do. Tenant? My second landlord. Ọghe owa na. Dede nu dee. I ma vbe ra gba discuss na. Ya rre vbe next week. Next week? Wa sotọ nẹ? Ẹ gu nuẹn. Gu nuẹn. Ọ dẹku. Ma wo mo gbagba wa disturb ẹ. Wẹ wẹ jẹ. Ọma, bia mọ fi o. Ya wa, ọmọ si ka bọ. Mẹ rre evba yeye. Ọma o. Baba. Ọmọ ye, da do igho. Yi igho. Ye igho ya o. Ya, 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 nuẹn. Awa.